Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík me 2025. Bicíbbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá biyaggúnoré. Aijjar hóboror surhí: Arkanor Ruáingga musólmanor uore Mog bagir zulum. 100 Ruáingga wafes Arkan state-ot. Bidecór hóbor. Pakistánor manúicor moot Indiyar plen hámlat. Israilor plen hámla Yemenor Sana airport luksan. Hóboror tofsil. Myanmar Arkan state Mondu cóoror Burá Ciddafarattún dui zon masór has gorí de endila bekusúri cádaron Ruáingga musólmanoré Mog terrorist e torfóttun dóri loigiyói. Ekzonor nam Muhammod Salam, bafor nam Zolammot. Bekusúri Ruáingga mas maroiya manúic úunoré ARSA ókkol loi taalukot asé buli hoói gas loi bañdíyoré bicí maridór zulúm ókkol gorédde yíanoré uggúa nam nohóiya manúicor torfóttun Arkan Tribunot mazé hoiyé. Myanmar Arkan state-ot mazé 2024 gelde bosórottún lóta Bormar military council loiré Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog terrorist e loi lagatar ek bosór foijjonto larái gorár bahána gorí accíl dé thaimot mazé duní dháiyor torfóttun Arkan state-ot asé dé Ruáingga musólman ókkolor uore dhoilla bodhoilla elzam ókkol di zulúm gorí accíl dé yíanor zoriya kissú Ruáingga musólman ókkol zan basaibólla Bangladecót aigil. E untún gelde 6 tarík me mongolbar din Mondu cóoror Cueza elakar Baggúna farar Bangladecót aigil goi dé untú 27 femilir 100 zon foijjonto manúic Arkanot wafes giyói dé éçe taráttun matágona 10 lákor dóre thiañ loiyóre endila aró military council loi Ruáinggar torfóttun hátiyar dóijje dé dhái ókkol loi taalukot asé buli hoói gelde Epril macór 26 taríkottún lóta bordarot bañdí raikké dé yíanor zoriya dui zon gurafuain dhaáriya ói honó dabai ocút lon nofaiyóre mori giyói dé yíanoreyó zanaiyé. Kacmirer Pehelgamot terrorist ókkolor hámlar for Indiyar torfóttun Pakistan armir uore elzam diyóre attack goríyum hoiyé dé yíanoré Indiyar torfóttun gelde raitor 1 baze sóman zagat mazé plen hámla solaiyé dé ibát mazé aicto zon cádaron manúic mori giyói dé yíanor fúañti 35 zon gáli óiye dé yíanoreyó zana giyé. Indiyar hámlar uldha Pakistánor torfóttun hámla goijjé dé eçe Pakistánor armi ókkolé Indiyar fañssán laráir plen, tinnán Fransor advance toiyari laráir plen, ar duiyán Raciyar toiyari Su-30 MKI ar ekkán MiG-29 dóngco goijjé dé yíanoré Pakistánor difens ministar Asifor torfóttun elan goijjé. Amerikar president Donald Trumpor torfóttun Indiyar torfóttun Pakistánot hámla goijjé dé yían bicí córom sára has goijjé hoiyé dé yíanor fúañti muúmikká attack gorí nozaibólla duní decóre aros goijjé dé yíanoré International Desk midiyar torfóttun zana giyé. Yemenor Houthi bahinir torfóttun Israilor airport target goríyoré ballistic missile hámla goijjíl dé yíanor zoriya Israilor torfóttunó gelde háliya Houthi bahinir kontrolot asé dé airport Sanat mazé bicí missile maronor zoriya tinnán civilians plen luksan óigiyoi dé yíanor fúañti airportor luksan óigiyoi dé yíanoré Al Jazeera midiyar torfóttun leikké. Arkan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá biyaggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.